Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lati ndilodzipereka polemekeza malamulo oyendetsera dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu. Unduna wa zofalitsa nkhani ukufuna kuwunikanso ndalama zomwe nyumba zowulutsa mawu zimapereka. Ndipo nkhondo yolimbirana ukatswiri wa ligi ya TNM yafika potentha pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja ndi Moyale Barracks. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kanzingeni Chihana watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma ndilodzipereka potsatira malamulo a dziko komanso kuteteza ufulu wa anthu onse. Polankhula ku Nkhatabe pamwambo wokumbukira tsiku la ufulu wa anthu pa dziko lonse, Achihana anati Malawi wamakono komanso osankha kupita patsogolo sakuyenera kukhala patsogolo kuphwanya ufulu wa anthu ndi zina. Mwambowu unayamba ndi wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Kanzingeni Chihana kuyendera malo omwe anakonza mabungwe mwesi ya boma komwe amaonetsa ntchito zawo mwa zina. Polankhula pa zochitikazi, Achihana anatsindika kuti boma latsopanoli ladzipereka polemekeza ufulu wa anthu polankhula olemba nkhani kugwira ntchito zawo mwa zina. Human rights ndiye pila ya democracy. Nzomvesa chisoni kuti boma lina kubwera kumabweza zomwe tinazikana 30 years ago. Pakali pano zimenezo zikanakhala history. Osakambaso nkhani ya violation olo munthu umenyedwa chifukwa choti ali ku chipani china, munthu umenyedwa chifukwa choti amafuna akapange demonstrate yomwe ndi right yake mu constitution. Panopa ukhatukamba za chitukuko kuti Malawi tikonza bwanji, Malawi tapula bwanji pamalo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations kuno ku Malawi, a Simon Henry Terence, ayamikira boma la Malawi chifukwa cha khama lomwe likupitiriza kuonetsa poteteza ndi kulimbikitsa ufulu wa anthu komanso ulamuliro wabwino. Mwazina Henry Terence anatchulapo kuyambitsidwa kwa maphunziro a sekondari aulere monga mwa chimodzi mwa zopambana zoonetsa kudzipereka kwa boma pothandiza kulimbikitsa ufulu wopereka maphunziro kwa ana onse mosasamala zakomwe akuchokera. Komabe ngakhale boma aliyamikira kuti zinthu zikuyenda bwino, bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lati pakhale njira zolimbikitsa kupewa kuphwanyidwa kwa ufulu wa anthu ndi nkhanza za mtundu uliwonse. Ndipo mkulu wa bungwe la Foundations for Children's Rights Jennifer Mkandawire wati dziko lino lachita bwino mzinthu zambiri koma pakufunika kuonjezera ndalama ndi thandizo pa milandu yomwe ilipo kale. Chomwe chikufunikira kwambiri ndikuonetsa kuti anthu akabwera poyera akuthandizidwa bwanji, tiyike chithandizo tiyike ndalama zokwanira kuti anthu akapanga ripoti makeses okhuzana ndi kuzunzidwa kupangidwa nkhanza azitha kuthandizidwa moyenera ngati dziko ngati Amalawi. Mwambowu omwe unachitika pansi pa mutu wakuti ufulu wa anthu zofunika tsiku ndi tsiku unabweretsa pamodzi akuluakulu a boma, amabungwe mwesi ya boma ndi anthu ochokera m'madera osiyanasiyana. George Nkandawire, MBC, Nkhatabe. 10 December ndi tsiku lokumbukira ufulu wa chibadwidwe pa dziko lonse lapansi. Ku Blantyre zochitika zokumbukira tsikuli zinakonzedwa ndi bungwe la Young Achievers for Development YAD mu township ya Ndirande. Upire Kaisa anali zambiri mu ripoti ili. Pamwambowu bungwe la YAD lakhazikitsa ndondomeko yotchedwa Tibekhonde ndi cholinga chofuna kuthandiza abambo osiyanasiyana ku nkhani zokhudza malingaliro angwiro popereka malo omwe abambo azitula nkhawa zawo. Zadziwika kuti mwa anthu 100 aliwonse omwe amazipha 70 amakhala abambo, ndipo izi ndizodandaulitsa. Malingana ndi mkulu wa YAD Jefferson Milanzi, abambo ambiri amasalidwa pa nkhani zokhudza kulimbana ndi nkhanza zomwe zimachititsa kuti abambo ochuluka azizipha. Gulu limeneli kapena kuti bungwe limene la Tibekhonde ndinayambisa ineyo nditadusa mu zinthu zimene zimasokoneza maganizo anga, kumaganiza mwina sokhani maganizo oti mwina ndingozima ndingochosa moyo kapena, koma nditadusa mu zimene zija ndikugonjesa ndikufika pa Japonena kuti ndauloka mtundawo. Ndinaona kunena kuti pali azibambo ochuluka amene sakudusa mu zinthu koma amasowa kuti akhozopita kuti dziko lawo iruza mwina anthu ena awiruza aona ngati ndi anthu opanda mphamvu, mwina zimene akukumana nazozo zimaoneka ngati zopanda pake koma kwa iwowo ndi zinthu. Mlendo wamkulu pamwambowu anali Apostle Timothy Khoviwa, mlangizi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko pa nkhani zokhudza chipembedzo.
Akhoviwa ati ndi ntchito ya wina aliyense kuonesesa kuti abambo sakusalidwa pa nkhani yokhuza malingaliro angwiro. Ndi chinthu chofunika kunena kuti azibambo tivomere kunena kuti tikufunika thandizo. Andi thandizo limenelo tizikambirana azibambo tokha tizibakonde kupita pakaseli ndi kukambirana. Chifukwa tikamapanda kukambirana tidzingodzifera. Alipo azibambo anzathu amene timaona ngati zawo zikuayenderawa. Nchifukwa chokuti anadutsa mu mavuto ngati amenewo anagonjetsa. Akhoza kutithandiza kuti tinagonjetsa bwanji. Koma kuti titero tiyeni tibekonde basi tikambirana. Superintendent Rebecca Ndilande apolisi aku Ndilande atsimikizira Malawi kuti apolisi azaonetsetsa kuti pali chinsinsi pa nkhani zilizonse zokhudza madandaulo a anthu. Ife apolisi tili ndi njira zambiri zimene timagwiritsa posunga chinsinsi cha munthu. Azibambo amene akuchita manyazi kwambiri kubwera ku polisi ndi kuzafotokoza za nkhawa zawo amenewo akulakwa chifukwa chonena kuti ngati angasunge nkhawa zawo mopitirira muyeso, nkhawa zimene zijazo zimathandizira ubongo wawo kusagwira ntchito moyenerera, maganizidwe awo amakhala osakhala bwino. Tsikuli ladza pambuyo pakuti dziko lonse lapansi lakhala likukumbukira masiku 16 othetsa nkhanza. Upire Kaisa, MBC, Blantyre. Boma lati ndilodzipereka kugwira ntchito ndi mabungwe omenyera ufulu wa anthu komanso kuonetsetsa kuti akutha kugwira ntchito zawo mosapsinjika. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chana ndiwo anena izi pa mgonero omwe unakonzedwa ndi mgwirizano wa mabungwe omenyera ufulu wa anthu mu mzinda wa Mzuzu ngati gawo la tsiku lokumbukira ufulu wa mabungwe omenyera ufulu wa anthu pa dziko lonse lomwe ndi pa 9 Disemba. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Pokondwerera tsikuli, mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno anayamba ndi ulendo wa ndawala pa roundabout ya bwalo likulu la milandu kukafika ku hotela ya Grand Palace mu mzinda wa Mzuzu, ndipo madzulo ake anali ndi mgonero omwe ndi gawo la zochitika la tsiku lokumbukira ufulu wa anthu. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana ndi anali mlendo olemekezeka pa mwambowu. Poyankhula pa mwambowu, a Chihana anali nkofunika kupereka mpata wokwanira ku mabungwe omenyera ufulu wa anthu akamagwira ntchito zawo. Iwo anasimikiziranso mabungwewa kuti boma ndilozipereka kutukula ntchito za ufulu wa anthu zomwe anati ndizofunika pokweza chuma cha dziko lino. Ndichifukwa mudziwa kuti ntchito yaikulu ya boma ndi utchinjiriza ma citizens ake. Iwonso ntchito yaikulu ndionena kuti anthu azikhala mu ufulu, nawonso boma linafuna kuti anthu athandize chitukuko chopititsa dziko patsogolo anekera kukhala ndi ufulu. Ndiye timachita ntchito imodzi. Charles Kajoloweka ndi mkulu wa bungwe la Youth and Society YAS ndipo ali mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apitiriza kugwira ntchito ndi boma pa nkhani zokhudza kagwiridwe kawo ka ntchito kuti asapsinjike. Udindo wa boma kuonetsetsa kuti wina aliyense kuphatikizapo anthu amene amenyera maufulu kumalawi kuno ndithu akutetezedwa. Nde nkofunika kuti anthu amene atizateteza cholinga chakuti apitirize kugwira ntchito zawo zomwe akugwira kumalawi kuno. Pa nthawi ya mwambo Amagi Kathewera Banda yemwe ndi mkulu wa bungwe la Women's Legal Resources Center WOREC komanso Sylvester Namiwa yemwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED analandira mphoto pokhala woyamba komanso achiwiri omwe agwira bwino ntchito zomenyera ufulu wa anthu mu chaka cha 2025. Chikondwerero chokumbukira tsiku la anthu oteteza ufulu wa anthu pa dziko lonse chinachitika pamutu omwe unalunjika kulimbikitsa umodzi, kupirira komanso kugwirira limodzi ntchito zoteteza ufulu wa anthu. Rodoviko Nyirenda, MBC, Mzuzu. Boma ndilokhumudwa ndi momwe ntchito yomanga chipatala chaching'ono cha Chipayika m'boma la Nkatabe ikuyendera. Chipatalachi chomwe nkuphatikizapo nyumba ziwiri za kugwira ntchito chikumangidwa ndi Chimuhanya Building Contractors ndi thandizo la ndalama lokwana 3.2 billion kwacha. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili kuchoka Nkatabe. Ntchito yomanga chipatalachi inayamba mwezi wa Oktoba ngakhale kuti mwambo woyamba ntchitoyi unachitika mwezi wa Februwale chaka chino. Poyendera ntchitoyi, nduna za umoyo Amadalitso Valoyi anati ndi osakondwa ndi momwe ntchitoyi ikuyendera, choncho auza kontrakita pamalowa kuti apange machawi kuti anthu amderali ayambe kugwiritsa ntchito chipatalachi makamaka amayi ndi ana. Lero lidita zayendera kuno ku Chipayika chifukwa ndi health post imodzi
yomwe ikuthandizidwa mu initiative yomwe timaitcha presidential initiative on maternal health, and zikusonyeza kuti sizikuyenda zinthu mene zikuyenekera kuyendera. Takhala tikungomva hayi kukupangika ma construction koma zinthu sizikusintha. Iyi ili chonchi kuma kuli ina yoti ili chabepa foundation ina yangoyamba kumene zomwe zikupangisa kuti tichedwetse kuti anthu angati kunoku chipayika kwa banda ndi malo osiyanasiyana mabomo osiyanasiyana kuti apange access afikire kuzipatala zapafupi. Ndiye monga president ananenera kuti iwo nkhani za chipatala, nkhani za umoyo wabwino zili patsogolo pawo, ndipo akapanga promise president amata kuchita zomwe iwo apanga promise. Ndipo kontrakita wa ntchitoyi Alexander Ng'oma wati kuchedwa kunachitika chifukwa cha mavuto a mabondi komanso kusowa kwa msewu wabwino opita kumalowa. Ma challenges amene analipo chabe anali ama kuti atilipire ma advance because of my issues ama bond and the like. Komano after ma bondi tilipira ifito October, then nchito mene tayambira mwaiona hapa within a month tapanga direct icho the kwina site na so tapangapo at least tapangapo ma foundations and the like, so nchito igenda bendi to be assess automatic. Chipayika ndi modzi mwa mahefe post anayi monga banda, bwerero ndi kayiwozi omwe akulanda ndalama zokwana 3 billion kwacha kudzera mu presidential initiative for maternal health. George Nkandawire, MBC Nkadabe. Boma lati likufuna liunikenso ndalama zomwe nyumba zowulutsa mawu mdziko muno zimapereka ku bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti ziziwulutsa mawu. Ndalamazi ena kuti ndizochuluka ndipo zikukhuza kagwiridwe ntchito ka nyumbazi. Nduna yofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba alankhula izi ku Kasungu pamwambo otsekulira wailesi ya Linga FM. Olive Piri wadza ndi ripoti ili. Wailesi ya Linga FM imamveka dziko lonse ndipo inayamba kuwulutsa mawu mchaka cha 2022. Likulu la wailesi lili mu mzinda wa Lilongwe ku area 14. Polankhula pamwambo okhazikitsa wailesi, mkulu wa wailesi a Alex Major anayamikira boma kamba kochita zothekera kuti wailesi ayikhazikitse. A Major anati kudzera mu wailesi agwira ntchito ndi boma pofuna kupititsa patsogolo zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Iwo kenako anati wailesi ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kumapereka ndalama zambiri ku bungwe la MACRA zoti azitha kuwulutsa mawu. A Major kotero anapempha boma kuti lilowererepo pa nkhani yomwe akuti ikukhudza kagwiridwe ka ntchito ya wailesi. Denga tatakhala ndi misonkho ina atichotsera izathandizirabe kuti tipereke mauthenga athu osiyanasiyana mdziko lino. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba anati boma lipitiriza kuthandizira ntchito zowulutsa mawu mdziko muno kuti zipite patsogolo. Ana Malomba kenako analangiza wailesi ya Linga kuti idzigwira ntchito mwa ukadaulo. Polankhulapo pa nkhani za ndalama zomwe mawailesi amalipira ku bungwe la MACRA zomwe akuti ndi zochuluka, iwo anati boma layamba kale kugwira ntchito zowunikira ndalamazi. Ifeyo ngati boma la Professor Arthur Muthalika odandaulaso amadandaulo kuti ati mafizi okwera ku MACRA uku nena kuti tayambapo kale kuunika nkhani imeneyo mafizi amene aja akhale omvererera. Sitikufuna kuti Malawi munomo pa ulamuliro wa Professor Arthur Muthalika kudzapezeka kuti akuti radio ina yake yatsekedwa kapena ripota wina wake presenter wina wake ati wamangidwa. Ife sitikufuna zimenezi. Tikufuna tiyendetse boma lakuti chilichonse umachika pambalambanda anthu adzidziwa adziona osaopsezana osazunzana osavutana. Mwambo okhazikitsa wailesi unachitikira kulinga ku Kasungu, dzina lomwe anapereka kwa wailesi. Mkulu wa wailesi wati zonsezi ndipo ofuna kubwenzeretsa pa zabwino zomwe anapindula ku derali ndi kuonetsetsa kuti anthu ku derali akuitenga wailesi ngati yawo. Olive Piri, MBC Kasungu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati ndilozipereka polemekeza malamulo oyendetsera dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu. Nduna wazofalitsa nkhani ufuna kuunikanso ndalama zomwe nyumba zowulutsa mawu zimapereka. Ndipo nkhondo yolimbirana ukatswiri wa ligi ya TNM yafika potentha pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja ndi Moyale Barracks.
takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Boma latsindika zoteteza anthu a Chalobino maka ku mavuto omwe makamaka amasautsa miyoyo yawo tsiku ndi tsiku. Othandizira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ulamuliro wabwino a Alex Machira ndiye wanena izi pomwe amagawa chakudya kwa manja oposa 70 a anthu a Chalobino makamaka ku mitundu m'boma la Lilongwe ngati mbali imodzi yochepetsera mavuto ku manjawa. Emmanuel Chikonso wadza ndi ripoti ili. Mawanja osachepera 70 ochokera m'midzi ya mafumu akuluakulu asanu omwe ndi Chadza, Chingala na Maguya, Masula ndi Chiseka ku Lilongwe anali achimwemwe pomwe analandira matumba achimanga kuchokera ku boma. Akuluakulu a boma maka ochokera ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah ndiwo anagwira ntchitoyi popitiriza ntchito yomwe wachiwiri kwa mtsogoleriyu akugwira yogawira chakudya ku mawanja omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi njala. Othandizira nkhani za ulamuliro wabwino mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Alex Machira anatsindika kuti boma ndilodzipereka poteteza miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana kudzanso akhungu la Chalobino. Ataonanso m'mabuku sofa kumene tayenda kuti pa nthawi imene akugawa chimanga za lean season kapena zoti akumana ndi mphepo ya mkuntho anthu aulumala komanso albinism sakumapezeka pa list paja. Ndiye chinakumbutsa kuti koma bwanji mwapadera tiaganizirekonso anthu amene wawo chifukwa ofesi yawo imakhudzananso ndi nkhani yokhudzana ndi governance. Ndiye ndipo sakhala bwino kuti pamene anthu ena akuthandizika gulu linanso limene lili loyenereranso mdziko lino lipezeka kuti likuponderezedwa. Yemwe anayimira wapampando wa bungwe la anthu akhungu la Chalobino a APAM a Henry Bauti anayamikira boma kamba kathandizoli ndipo anapemphanso kuti ngakhale chakudya chili chofunikira nkofunikiranso kuti chitetezo chikhalenso patsogolo. Akula kunena zona mavuto analipo. Wanali ulimitsa maganyu m'mindamo. Soka iloso ndi dzwa limene lili umadzumira mama matujoka limisa maganyu kuti apeze thandizo. Magula 2 kg chakudya 1 kg. Oti apacha ngokhanga kuti mari wadi mkurulo zaza ndi chomwe chisomo kwambiri. Oti ambuye bomeli alilalitsi. Ndikume kwa bomeli kuti be asasiye pompa apirilize ndi tutithandiza makaso kwambiriso ndipemphaso kwambiri atile muyoncho chitetezo ndi tuchikaji pafupiso kwa ife. Fa batizi gono khura komanso chitetezo chiweneka chikhalepo kwa ife ngati albinism. Boma motsogozedwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ali pakalikiliki kufikira anthu omwe ali pa chiopsezo choti atha kukhudzidwa ndi njala mdziko muno ndi kuwagawira chakudya komanso katundu osiyanasiyana. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga walimbikitsa apolisi kuti akonze ubale wabwino pakati pawo ndi anthu omwe amatumikira kuti chitetezo chikhale chokhwima komanso kuthana ndi mchitidwe omwe anthu ambiri akuchita potengera malamulo m'manja mwawo. Luhanga ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa polisi okhuza chitetezo cha m'madera kapena kuti community policing. Yamikani Mtowe ali ndi ripoti ili. Pa msonkhanowu pafika apolisi ochokera zigawo zonse omwe amatsogolera ntchito za chitetezo pansi pa ndondomeko ya chitetezo cha m'madera ya community policing. Luhanga alimbikitsa apolisiwa kuti agwiritse ntchito njira zothandiza pothana ndi anthu omwe amatengera malamulo m'manja mwawo pomenya kapena kupha kumene omwe akuaganizira kuti apalamula milandu m'madera awo. Luhanga ati apolisi ayenera kukhala ndi ubale wabwino ndi anthu nthawi zonse kuti athe kugwira ntchito yawo yoteteza katundu, miyoyo ya anthu komanso kulimbikitsa malamulo m'mudzi. Iwo alimbikitsanso apolisiwa kuti akhazikitse ndondomeko zomwe zingathandizire kuchepetsa umbanda mdziko muno. Ikakhala nkhani ya uwononga katundu wa boma olozotengera malamulo m'manja mwake mwathu nanena kale kunena kuti sizololedwa andizimandivesa chisoni ngati wankulu wa polisi kunena kuti milandu imene ikuchulukira imene anthu akuphedwa poganiziridwa onena kuti ndi akuba pamene asali akuba kwenikweni yayi kuli bwino tilole malamulo agwire ntchito yake. Nthawi zina anthu afika saizi yoti umakalimbana ndi apolisi athu especially madera akutali kumene apolisi ndi ocheperako kuti akatenge munthu amene wagwidwa kale kuti athane naye woka. Izi sizololedwa. Andisimikize pano kunena kuti tikugwira ndipo tipitiriza kuwagwira anthu amenewa anditionesesa kuti angapo amangidwe kwambiri
kuti mwina anthu ena aphunzirepo kuti izi sizoyenera. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la UNDP a Roland Co wati bungweli limathandiza Malawi Police ndi cholinga chofuna kulimbikitsa ufulu wa anthu omwe akuyeneranso kumalemekeza malamulo ndi kulemekeza ufulu wa ena. Iwo ati apolisi akuyenera kumapatsidwa upangiri omwe ukhoza kuwathandizira kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo ndi molemekeza mfundo za ulamuliro wa demokrasi. Pamwambowu apolisi achigawo chakumwera kumvuma alandira mphoto komanso polisi ya mumzinda wa Mzuzu pamene a Jane Nkangala apa Lumbads Police Station ndi omwe agwira bwino ntchito yawo kutsatira ndondomeko zomwe anakhazikitsa pokhwimitsa chitetezo cha madera ku Lumbads. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Abwenzi aboma pa ntchito zosiyanasiyana ayamikira anthu mdziko muno kamba kachidwi chawo potenga gawo pa ntchito zolimbikitsa maphunziro a mmera poyamba zomwe ati nzofunika kwambiri pomanga maziko atsogolo la dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Help a Child Malawi, Atina Kutani, wayankhula izi pamwambo wopereka zipinda za maphunziro a mmera poyamba zomwe amanga m'madera awiri a mfumu yayikulu Zirakoma ku Nkatabe. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Kuna kutukula ntchito ya maphunziro a mmera poyamba m'madera osiyanasiyana ovuta kufikikako, Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCP mogwirizana ndi bungwe la Help a Child Malawi anayamba ntchito yapadera yomwe muli magawo osiyanasiyana monga kuphunzitsa alezi ndi kumanga malo ophunziramo. Polankhula pamwambo wopereka zipinda zophunziramo ku madera awiri ku Changantole kwa mfumu yayikulu Zirakoma ku Nkatabe, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Help a Child Malawi, Tina Kutani, wati ndi zosangalatsa kuti maphunziro a mmera poyamba akupita patsogolo mdziko muno kamba kachidwi chomwe anthu a m'madera akuonetsa. Ndi anthu amene ayikapo mtima kwambiri pa chitukuko chimenechi. Ifeyo tamuthandiza pang'ono mwina powapatsa simenti ndi malata koma china chilichonse apanga okha. Atutanjira kuchokera m'madera ataliatali, atutanjenga, apereka leba komanso ifini kutunga madzi. Ana ndi amene ali atsogoleri athu apamawapano. Tikachita nawo bwino dziko lathu lidzakhala pabwino. Pothirirapo ndemanga, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za mmera poyamba ku Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCP, a Caroline Phiri, ati pali chiyembekezo choti anthu apitiriza kutumiza ana awo ku sukulu za mkombaphala komanso pothandizira pa zinthu zina zofunika. Tawaphunzitsa ndipo tili ndi chiyembekezo choti ana achuluka pa ma ECD centers komanso ma caregiver aziphunzitsa mwadongosolo kwa ana chifukwa choti tinaphunzitsa. Makolo WPF mapanda take care ana awo bwinobwino mu manyumba amene akuchokera. Mawu awo a grupu Amateo ati thandizoli ndi yankho ku mavuto monga kutalika kwa mitunda yomwe ana amayenda komanso kusowa kwa malo abwino ophunziriramo. Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCP yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 23 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la Cascada la ku Netherlands kudzera ku bungwe la Help a Child Malawi kuti amange zipinda zophunzirira maphunziro a mmera poyamba ku Muwale ndi Litontho mderalo. Musase Cheyo, MBC Nkatabe. Wachiwiri wina kwa spikala wa nyumba ya malamulo Mayi Esther Jolobala watsindika kufunika kuonetsetsa kuti magulu ogwira ntchito zachitetezo komanso malamulo akulondoloza bwino malamulo omwe akuwapatsa mphamvu yopereka chilango kwa anthu omwe akuchitira nkhanza amayi komanso atsikana kudzera mu njira zamakono zofalitsira uthenga. Jolobala alankhula izi m'boma la Machinga komwe anali nawo pamwambo okumbukira masiku 16 othetsa nkhanza. Owen Mavula ali ndi ripoti. 25 Novemba mpaka pa 10 Disemba chaka chilichonse abwenzi pa ntchito za chitukuko mogwirizana ndi boma amalimbikitsa ntchito ya masiku 16 yothana ndi nkhanza. Ngati njira imodzi yolimbikitsa ntchitoyi, konsolo ya boma la Machinga inakonza mwambo okumbukira masikuwa pa bwalo la zamasewero la Nsanama Catholic komwe wachiwiri wa sipikala wa nyumba ya malamulo a Esther Jolobala anasonkhana nawo pamodzi ndi magulu okhudzidwa ndi ntchito yolimbana ndi nkhanza. Polankhula pamwambowu, a Jolobala ati mchitidwe ochitira nkhanza amayi ndi asungwana kudzera mu njira zamakono zofalitsira uthenga ukuchulukira m'madera ambiri ndipo ndikofunika kuti aliyense atengepo mbali pothana ndi khalidweli.
Pamenepa iwo alimbikitsanso ogwira ntchito zachitetezo komanso za malamulo kuti aonetsetse kuti malamulo akugwira ntchito pa onse omwe akupezeka akuchitira nkhanza amayi komanso atsikana. Koma zimene anthu amadandaula nthawi zambiri ndizonena kuti anthu ambiri amene amapanga nkhanza kwa amayi ndi atsikana akafika ku polisi amapezeka kuti apolisi aja kufunsa ndalama kuti amutetezenso munthu uja amene akupangira nkhanza azimayi ndi atsikana. Chifukwa choti munthu uja samalandira chilango, lero nkhani zimenezi zikuchulukira. Akanakhalapo kuti anthu ena kuoneka kumachita zimenezi ndi kumalandira chilango. Ine ndinacho chikhulupiriro pofika na lero bwezi zimenezi zitatha kapena kuti kuchepesedwa. Mmodzi mwa alangizi pa nkhani yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ku khonsolo ya Machinga, Lawrence Matiti, wati nawo ku khonsoloyi ndi okhumudwa ndi kuchuluka kwa mchitidwe wa nkhanza zomwe amayi ndi atsikana amakumana nazo, koma ati akulimbikitsa ntchito yophunzitsa anthu zakufunika kuoneneza mchitidwe wa nkhanza. Lero lino timaliuza anthu onsewo ku Machinga kuno kuti ifeyo tindi udindo komanso tindi kuthekera kuti tikhoza kuthetsa nkhanza. Tikochitapo kanthu pa nkhanza zimene azimayi athu amakumana nazo komanso atsikana athu amakumana nazo kudzera mu media komanso mu digital. Mwambowu wachitika pamutu oti tigwirizane pothetsa nkhanza kudzera mu njira zamakono zofalitsira uthenga. Owen Mavula, MBC, Machinga. Munkhani za masewero, mpikisano wa TNM Super League wa chaka chino wafika potentha pamene timu yomwe ikutsogolera ligi ya FCB Nyasa Big Bullets yataya mwayi owonjezera mapointi kutsatira kugonja 2-0 ndi timu ya Moyale Barracks mu mzinda wa Nzuzu. Moyale idagoletsa zigoli zonse mchigawo choyamba cha masewerowa kudzera kwa Lamek Miti. Ngakhale izi zili chomwechi pa mndandanda wa matimu wa Amligi, Bullets ikutsogolera ndi mapointi okwana 59 pa masewero okwana 27 kufanana ndi timu ya Mighty Wanderers yomwe yasewera masewero okwana 26. Ndipo Wanderers ili ndi mwayi okhala patsogolo ngati itafanane mphamvu kapena kugonjetsa timu ya Karonga United masana alero pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Nayo timu ya Blue Eagles yalanga Kamuzu Barracks ndi zigoli 3-1. Masewero ena amene analipo lachitatu, timu ya Silver Strikers yagonjetsa timu ya Ekaya ndi chigoli 1-2 pa bwalo la Chiwembe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane na insomito yake. Boma lati ndilodzipereka polemekeza malamulo oyendetsera dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu. Unduna wa zofalitsa nkhani ukufuna kuwunikanso ndalama zomwe nyumba zowulutsa mawu zimapereka. Ndipo nkhondo yolimbirana ukatswiri wa ligi ya TNM yafika potentha pamene FCB Nyasa Big Bullets yagonja ndi Moyale Barracks. Muta kupezanso nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, ndikufunirani tsiku lopambana. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kawiri mwana wa ntsikana akagwiriridwa amatonzedwa kuti wapangisa zimenezo ndi yekha chifukwa choti mwina sana vale bwino kapena sana chite bwino. Twaona amisala m'matauni mwa misala aberekana kumbuyo. Ngati umalephera kufusira basi khala iweyo iwe ukhale usamagone ndi munthu. Ana amene tikukhala nawo ti atenge kuti ndi ana athu omwe, kaya atsikana ntchito ndi ana athu omwe. Tikanatero kugwiriridwa